ปีนี้นั่นนี่ต้องพานังจะพาเต็งเป็นพอเต็งเป็นนังพาเลทเทปปนปดมีเดียคอร์เทพันสตามิจูโรปาร์โลแล้วเป็นดักนี่ต้องดรามละคอนสิสเทนซีแล้วสอบเพรสมิดกังนี่นังก็ขัดเทบังกันแล้วปาริสิเฮดดักดรามละคอนสิสเทนซีลงซับโซลามิกีดูก็ขัดเทอพอสินี่ต้องกังนี่อลัมเทกันแล้วแล้วสิปีนี้นี่ต้องนี่จุดปัจจุบันจีบังกันแล้วintroduction na bangke ni dak doram la constituency long amai phulo nili men long kitimo la penpu khana nili rn at kido la general secretary la doram la constituency aka hai indo tiso alang di doram la constituency long secretary pusik claim bom lo la pen aka hai jo sing terang organizing secretary assistant alang ni claim bom lo la pen po finance secretary ronjit ingti la pen dak local committee tum president tum dolo la sepini introduction bang keran sini di pachini chotpo la pen alam the bang kelalo parnisi head dak doramla constituency long aki hai habing ti doramla constituency long ke APSLC avelo la pen ahan phule tumboy boy ahan phule ta turkang khublu tukaneng jalam the ke boyji pusini nale tum phanang ke phalam the kelalo na se dak doramla constituency APSLC king tang kringlang na pen to thiblang na pen kibang jilangar ni sita mini tum non upcoming election MSC sita mini tum che contest jun sila pen kep chup hai di fan stame ni tum bore ponji lalo alang litum ake hai ang tong fan ake hai jai gathar sar excel flot pa joini aning kyoi ba aning teloma aning che peduk pu joini alang litum ang tong semi opu kama tha pen dak doram la constituency ke APSLC abilo pu bangla ke alang tum nengji jongjong cho dak doram la constituency non tu ansitame APSLC ke arjap thip se dolang na pen pu nili secretary pathan tu chona nili nansi than chot lo lalo non ini tum dak doram la constituency lo president ate amei phu kening je lama bang ta hoklo je ladak doram la constituency long APHLC a committee avilo paprayat lo pu alang litum kaning je bangke ahok kalialam lasi dak duaram larat batai karbiang long arat pansitame ke pachini kang tunga bangke lalo nilitum ladak APHLC duaram la constituency along APHLC a committee kedam tang pen ta arjap thip sidu lapen pinier ni ta arjap thip lang lapen kebang jelangar ni sitame arjap thip sidu bom jelang athe APHLC akemang ke pilapupo kumane jungjung lapen kumane mithang personnel li aphan le akimang kali APHLC tum akimang kala pulo je ilitum paragraph 2 sub paragraph 7 separate voter list chunchitik ilitum sang nang ni pusi itum APHLC tum ke hakicheng benta simi kiding lasi piniani antame voter list abang chunchela lapen election se tame nilitum che contest dun bomlo boy pitch tame piniani election abang se tame che pahai unelang aposi nilitum APHLC aracharya song upon election pahai hitik lapen separate voter list semar un itik anian ke nilitum APHLC duaramla constituency long abangke do thipji chesong thipji lapen arjap thipji pusi pini dadak nilitum labang swa chetai pen karbiang long arat mati duaramla arat pansitame pachini lo lapen komane ingti sang ho habe ingti tang ho komane tang ho lapu ke thantap lapen ke rada phan ke pacho bai tabalam long abangke rada tum sitame manghudun de nangji pusi pini nilitum labang so media hoi pen rada phan pachini pon lo lapen isi ke pachini pon thugang tunga lambang ke lalo nilitum ahok lo press meet ke bang asap der chat lo nilitum APHLC ke klembang fudo an sitame chongdat chutilo pensi khei jok nangji longri jok nangji pu akimang pen karjap pena kapot nilitum methang asai du o jok methang ka chongdat ka chutilu pen chenglok ason asai ka chuklema jok nilitum men abangke nilitum lamwoi pidun fit unne derlo lasi der pachat setame nilitum pinia bangke apor chetonsi nilitum labang so lamwoi bangke pidun lo lasi ning chethelo duaramla arat lapen karbiang long arat setame hala kedam tang press media putha ka bangke phola dun dipu pusi ning chethelo lapen APHLC duaramla constituency long bangke APHLC committee arjap thipsi do bom lo lapen do bom hela la chorlo
yang ke panda chop apora teng benga chop panda nang palit he pot lalo pani si inut bang hini tum dak doram la constituency long di PSLC long ke claim songjapu chikrong ben si kedam tang ho songjapu lo pani si press meet ke do ho alam bang la pulo nili phana jo si belta nang pi o press meet doji athe tum chetong ji party ke do an ben la tum bang ek po si chetong nang ji athe so tani le aju lo ko pi press meet bang lo ke do ko ke ama selang tum nang than lo itum non e prang ke dam non e prang ke wang ji bang song si tum ke claim ma ke dam ni ma la si tum ching wai pon nang ji la si tum chetong nang to chok party phan ke mi sen phan bulon te kai ke tam ni ya por si pi un la pen chetong nang ji ku si so teng pen ni chetong dun lo setami hala ju nang ke than pen hala tum nang le et ho da lam bang bele ama hala tum nang le et habing ti tum nang le et pen ho da bang lang ni tum pulo itum pin ke chetong ning ke la alam chetong nang ko lam bang ke la pulo je itum doram la constituency bang ke EPSLC ke itum phidak nang po pa vidat nang po wala so hun itum chingwai lo sita hal so hun ni lipunun lo nang ni itum press meet pinang ne la pen chet han chepa keng ite itum lam bong itum chepa keng nang sita itum social media lo itum pinang ne la pen pa chet hang nang ni stami nu bahin itum kroi kreda lo pinang inde pinai hal so ta ni ning stam se pin os ho ta ke dudun bor i lo sta chetong nang dai kat jui kat chong hu ju nang pu bang ni te thedal masih ni ya so ni chetong na lo apa alang tum ka chingwai bang ke APSRC bang fidak lanang apa ku pia party long se duneng ma bang ke mo por sin nang khan po ni sin nang khan po khala so long le tum ke du nang pasi khala habing ti bang ni tum nang khan lo asi khala so por ho chame ni li kroi kre me ta ni li pa ju dun de non pom het bang lo long phar sang ho jo non nam thu ju kam jo ko ka su pu ge su amasi me ta pa ju ni de ni tum halas ho nei pa juje phang sini tum bang ju la pa alang tum a phi ke ching bai thu bang ko son song ne la pa halas ho da ka che tong ana tum che kroi et lo la pugali chi tim tum che kroi kre rasnit de phanang ni do nang ni ku si pulo sita nu bang ni kroi kre the ba jo ni si halas ni do ko la ga ni lam thi